siopa. Mae tri bwcan Brian yn byw yn ffilm a Hafod, Bertie a Betty a Ben. Dyma Bertie. Mae Bertie seffal yn y cae bob dydd yn drychan y Brian. Mae hi'n oer ac yn wyntog yn y cae, ond mae Bertie gwisgo cot, cap, sgarf, menig a sgidiau. Mae hi'n gynes ac yn hapus. Dyma Betty. Mae Betty'n sefyll yn y cae bob dydd yn dychryn yn y Brian. Mae hi'n oer ac yn wyntog yn y cae, ond mae Betty'n gwisgo cot, sgarf, menig a sgidiau. Mae hi'n gynes ac yn hapus. Dyma Ben. Mae Ben yn seffal yn y cae bob dydd yn drychan yn y Brian. Mae hi'n oer ac yn wyntog yn y cae, ond mae Ben yn gwisgo crys T, shorts a sandalau o trienni. Mae hi'n oer ac yn difflas. Un dydd mae Ben yn cerdded ar drws yn y cae. Dwy'r glwyd a i lawr i pentre. Mae hi'n mynd i'r siopa am dillad cynnes. Dyma siop Miss Evans. Siop dillad ydy hi. Mae dillad o bob math yn y siop. Dillad lliwgar, dillad cynnes. Mae cotio o bob lliw, capio o bob lliw, sgarfiau o bob lliw, menig o bob lliw a sgidiau o bob lliw yn y siop. Mae Ben yn gofyn i Mrs Evans am got, sgarf, menig a sgidiau. Gael i got, cap, sgarf, menig a sgidiau os gwelwch yn dda, meddai Ben. A dyma dillad. Pa lliw ydy got? Brwn. Pa lliw ydy cap? Gwyn. Pa lliw ydy sgarf? Coch, gwyn a gwyn. Pa lliw ydy menig? Glas. Pa lliw ydy sgidiau? Gwyn. Mae Mrs Evans yn parcio dillad mewn, pasal i Ben. Diolch yn fawr, Mrs Evans, meddai Ben. Ydy Ben eisiau rhywbeth arall? Ydy ond beth tybed? Mae Ben yn mynd adra i ffyrm yn Hafod. Mae hi'n cario 2 parsel. Un parsel mawr ac yn parsel bach. A dyma Ben yn gwisgo dillad newydd. Mae hi'n smart iawn ac yn gynes iawn, ond beth sydd yn y parsel bach, Ben? Sbectol o Ben. Sut mae Tawydd yn y stori? Mae hi'n oer a wyntog. Pwy sy'n yn y stori? Betty, Bertie a Ben a Mrs Evans. Pa lliw ydy Ben sgarf? Gwyrdd, gwyn a coch. Beth mae Ben yn gwisgo? Mae Ben yn gwisgo crys T, shorts a